Ya. Orang oh, han thek ko biar ko bagi. Kopi ani ke? Riho dai di. Chola keho ale ke class. Riho ta jo lason akreng si bi jo. So, hello everyone, welcome back to my another cooking vlog. So, pini recipe abang, pini abang ta hedi, neli nangtum aphan kaprek a-vlog si vanthulo, labang ke neli non nepei atum along kevang, lasi, yeah. Angkur ta do, lasi non ta nepei atum along hedi, anmi kecho nangkehang, lasi non ladak si do netum, lasi nangthan nangche-share pon-ikpo ladak kosonsi anmi kecho ma hedi. So, let's go. Dah. Mami. Pilo ba? Ho. Ho ning hai. Social media along plan. Ya. Lake oh than thek ko biar pu bagi. Puke bi-ong than bomlo jo. Puke ni vo-ok ingvai pon bomlo. Pi-ok lo ni, vo-ok bo. Pu pudam pilo tu. Ha, kopi anai ke? Riho dai di. Ta ik putha pila. Animi tui pusi lasi jo ani tun ponlo. Sang kimi lo. Akeho ta tun pon bomlo. Non pudang abang tun pon bomlo dah jo. Chola keho alek paklang sa. Riho ta jo lason akreng si kebi jo. So spicy pikji jo lake. La vo-ok pen hen si ketun ponji ta ho. Lapen animi cho hedi, animi cho hem si det kecho kechelon le mati di, rong pen inut banghini lason chetong nangpo, kechelon lo animi cho pu. So labang ke ok angthan hedi la bi-ok aphu akeng lahai abang lo, hala abang ke si bikok lang. Lapen non abang ke ladak hini abang tun bo tho jo. Lason kerehi kethe pen lason hong long si tun ponlo. Mane gas along kechetangdedetlo mati di, amatsi dak si tun ponlo. Hong long lapen hen abang ke kecheng up-etlo ta ho. Up-etlo, non abang ke ketun bo pulo. Rong asor inut banghini do, don rap atum inut banghini do hedi. Pu nepei ke phone call bomlo, anut nut aphan phone chehang bomlo. Chorap pen nang an pu hedi. Pu ke la ok fry pon bomlo jo. Pu te mili si fry pon bomlo. Pesar supi. Kalang lo. Kalang lo. Age pu abang ke pha-ok non ne tun ponpo jo. Hoi cho. Lapen lapu ke ser pen aphu phu lo. Pini ke arbak longle laphan hedi, la arbak long ahut pulo laso photo click dun lang pu hedi. Laso la thanta photo asap so click dunlo. Jo, ani tun busy jo, sabta. Jo. Oh. Koi ping se lang ong ma? Ha? Oh. Pu ke segar ti ya bi-ok lo jo. Animi cho segar ti. Bi ke than la, ok me bang lo, lake akhek bang lo. Pu ke bi-ok aphek kaprek style tunji la langdang-etlo jo. Ta sedak si tun pon lo. Pu jung dera choklo bo, mate abi. Lapen labang kaprek style jo ketun ne keson tun longle pin lang. Mane bi-ok aphek hedi, ajangthu pen neli lapu ke-up si him lahai kejok si pamenji ta ho. Pen finally men-etlo han abang hedi, neli pura record abang kori-etlo, athe kam dopik mati di, lasi apor doling neli asap sap clip kori-etlo, lake ahan kemen thu ahut lo, men-et pen him kejok thu angdeng anlo hedi. Pen pu pha-ok abang ta lang thep-etlo. So lahelo jo ahan abang ke lake bi-ok aphek pen him dali ketun ahan abang lo hedi. Ke lopong jok pre lo, angni abang nem pupik lo hedi. So labang ke pha-ok pen alu. Mane arleng dochom mati di, amatsi alu ta pidundetlo. So non abang ke kecho thuji angdeng lo jo. Neli asap sap cholo clip kori hedi. Lapen non an chopo ahut hedi angbong abang me si ekdom chethor ponlo, ladak so adung si netum bai kangni lo, ekdom ingsampik mati di. Lapen pinso atum bai hong si kangni. Athe sop ta chetheklong phrong nei palo di, lapen si karkli ok kecho ke dining along kecho abang ke la-an chelon-e si karkli kecho, an kecho lason ke di, arum along ingni sar nangpo, kadokave chetheklong sar, chingki long sar, lapen kangni changjo lam lahai chethan di, lason arum ingni sar si keme. So lasi arum side lo kadokave kangni ta. Paser ke apo along pen thurplu lo, hasi apo along si chodun ni pu, aphi ke ako ne along vangthu juilo. So non kadokave ta an kecho rinti lo jo. Lapen netum an kecho he hong chetai along si kecho. Netum abang ke hala mejing hi ba hem along abang si kecho le he. Lapen pinso atum abang ke hong chetai along si kecho lo. Lapen lapu abang ke hem arlo la kiru kethai atum ahan lo hedi, apharman lo, sop aphan ta deng sar lo jo la kiru kethai atum apharman an hedi. Hello everyone, good morning. So pini abang ke next adap lo jo, pai atum along hem pen hedi. So non abang ke pai atum dak ok kapanetji pu pukhuri along hedi. Dak yo pukhuri do. Lasi ok kapanetji pu la ok ne lang na. Paklang pon pu de. Ai mama. Puan hani chuneng sok la. Kam. Ok thelo ma lo. Ne bang mathalo ok the si na chingthang dun bom pel di. Balting dun lante. Kali la sir atum ball pathu bom hedi la pukhuri along si ball bang jang chok la ball an si kinep ilo la jal pen si. Ok the ting. Avedet bo. Mane a-ok kedo-o hedi, akethe ta dolo bonta ingsam o mati di ama inghan long lut-et lo. Lapen batai hini kethom pen var long hedi, ejon bang sonang chinthang apor jo lason lo ok abang ke. Kangsam pen e-ok abang si lang long kesun si kene bom lo jo ok abang hedi. Doma ave. Oh, ejon ta ave. Yes, jo. Yes, jo. Sumar ang sila lo bota. Sumar ya biar wala. Ave bo. Aso jiji saide di.